dari Allah itu yang paling utama daripada pujian Nabi Muhammad SAW. Ini merupakan kegiatan pertama di Sumatera Barat yang diselenggarakan di pesantren, juga di pesantren Serammbi. Kita akan mengkaji yang namanya Al-Quran IQRO BIL QOLAM. Kami berterima kasih dan cukup bangga dengan ditunjuknya Masjid Raya Bayua sebagai sarana untuk pembelajaran metode IQRO BIL QOLAM, karena ini merupakan sebuah rahmat daripada Allah, karena salah satu cara kita mengimarahkan masjid ialah bagaimana kita mempelajari firman Allah, yaitu dalam Al-Quran. Nggak boleh kiri kanan. Saya mengucapkan syukur ini untuk kali pertamanya. Kalau untuk testimoninya, kalau menurut saya mendengarkan apa yang kata Ustaz tadi, dari kanan ke kiri, dari atas ke bawah, hanya itu saja. Terus juga menghindari melewati garis atau ayat-ayat yang telah ditentukan gitu. Dengan petunjuk yang sederhana dari Bapak Ustadz, kemudian hanya sekedar menebalkan. Alhamdulillah, karena kami mengikuti petunjuk, kami bisa menyelesaikan satu halaman menulis Al-Quran. Pada keadaan hari ini sangatlah positif sekali, yang terlebih sekali kepada anak kita yang biasanya menulis dengan tangan kiri, yang bisa terlatih dengan adanya tangan kanan. Itu efek baik positif yang ada pada dirinya. Dan yang kedua,
dengan kebiasaan menulis pun dapat juga kita membaca huruf demi huruf, ayat demi ayat, sehingga kita dapat menyelesaikan Al-Quran sebanyak 30 juz. Dengan ini kami atas nama Silang Bintang itu sekaligus membuka acara ini dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Pandai kita baca Al-Quran. Dengan program IQRO BIL QOLAM ini kita langsung bisa pandai menulis Al-Quran. Inilah keuntungan nanti yang sebenarnya bagi kita yang mempelajari metode ini, insya-Allah. IQRO BIL QOLAM, literasi Al-Quran, dan mudah-mudahan kumpulnya kita di masjid ini nanti insya Allah di akhirat kita sama-sama kumpul di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Al-Quran, maka manfaat yang akan kita peroleh adalah 20 karakter ini minimal ya. Al-Quran baru kali ini yang seperti ini, rasanya sangat asyik juga melelahkan. Selama saya mengajar TPA ataupun MDA, memang perdana untuk workshop ini. Dan perdana juga untuk mengukir Al-Quran. Tapi kalau memang untuk menulisnya memang sudah sering di sekolah-sekolahan ataupun di MDA. Tapi memang kalau untuk menulis seperti ini memang butuh ketelitian, kesabaran, dan kita harus memperhatikan gimana bentuk ayatnya, badan hurufnya. Bahkan melalui workshop inilah saya belajar juga. Biasanya saya menulisnya itu dari bawah ke atas atau dari kiri ke kanan, membuat titiknya. Sekarang alhamdulillah dengan workshop ini saya juga mulai mengajari diri saya untuk memperbaiki tata cara menulis Al-Quran nanti ya. Apalagi ini untuk mengajar anak-anak kita di MDA, TPA dan sekolah-sekolah sebagainya. Jadi judul kita ini adalah pendidikan karakter berbasis menulis Al-Quran 30 juz. Ya, jadi ini adalah program Kementerian Agama yang menjadikan programnya yang sangat terbaik karena korelasinya dengan Al-Quran. Kalau Al-Quran menjadi hujan nas, hujan mutakin, ujung-ujungnya pasti damai kehidupannya, baik dunia maupun akhirat. Ya.
sebelum ke Bukittinggi. Yang pertama, setelah saya menulis Al-Quran secara metode IQRO BIL QOLAM, saya tidak dibolehkan menulis dengan tangan yang biasa saya gunakan di tangan kiri, lalu saya akan gunakan tangan kanan. Hasilnya seperti ini, luar biasa. Saya bisa. Jadi bagi teman-teman yang menulis pakai tangan kiri, jangan menyerah. Kalau mau sembuh, tulislah Al-Quran IQRO BIL QOLAM dengan tangan kanan. Pasti bisa. Insya Allah bisa. Jadi di Bukittinggi ini insya Allah nanti sudah tidak asing lagi menulis Al-Quran. Ya, nah kita sudah berapa tahun nih? Ada 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun mungkin umurnya ya. Nah ini belum pernah menulis Quran. Ya, sampai juz 30 aja belum misalnya. Nah ini alhamdulillah Allah berikan kemudahan buat kami, buat saya pribadi, ya bisa datang ke sini untuk dakwah, ya, untuk membagi ilmu, sharing, membagi ilmu kita di sini, tolabul ilmu, dan mudah-mudahan nanti Sumatera Barat khusus Bukittinggi ini bisa menulis Quran semua,